Ka awai na. Watée uroe jih tadeungoe dalam seujarah, Abu Syik Tanoh Abée, bukon Abu Syik Krueng Kali. Teungku Syik Krueng Kali geusarankan jameun bak ureuëng Aceh. Watée ka seuleusai peunjajahan, ka beureh bandum. Tanyoe tapeudong nanggroe droe teuh. Sabab di tamuprang uroe nyan hana roh gob droe teuh. Peue pasai lé tamuprang tajok nanggroe keu gob. Nah, tanyoe tapeudong syariat Allah lagée sumpah teuh. Lagée sumpah nyang ka tameusumpah dalam prang, akan tapeujak syariat Allah, tameuhuköm, tameudong deungon geunaréh Allah. Nah, pakon uroe nyoe lé geutanyoe ka yo-yo galak teuh. Watée nyan kan tiep uroe tamuprang geuh. Kan tiep buleuen, kan tiep thon. Hai tabileueng thon lé geuh. Meumanyén hai tabileueng lé. Hana hitongan. Berapa ratusan ribu nyawa yang hilang, hana peugah. Hana gaya teuh. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe teuka abéh iwoe nyan ka tajak peugah. Nyoe tanyoe nanggroe Aceh teukeudi prang keulayi hai tabeulah. Nyan na peuteubiet nyan, narit nyan karena ureuëng nyang jak piye-piye, karena awak bi ubat sijuek. Geupeugah, habéh lé ka peugah-peugah na ubat sijuek bak kah, tanyoe resep-resep ka tabeuh. Ti hana reuncana lé jih ubat nyan, resep-resep ka tateuk. Tanyoe tapeudong syariat Islam. Lagée syariat nyang geuyue lé Allah. Neuseuôt lé salah sidroe ureuëng bak watée nyan. Ha, bék taseubut nan, tapi tanyoe muphom hana gét taseubut nan. Ha, karena terkadang-kadang eunteuk timbul, ha, peue nan ni, ha, komen adakala ureuëng peugah nyang tidak layak, nyang na tapanjang masalah terjadi ribah. Hai Abu, meunyoe tapeudong syariat Islam di Aceh, nyoe nyang keunong koh jaroe phon peureuti teungku-teungku nyang pakai jakrong. Nyoe jaroe ureuëng droeneuh phon payah takoh. Pakon ureuëng droeneuh nyang jaga jakeuet. Ureuëng droeneuh nyang meurusan ngon harta negara. Dan ureuëng droeneuh nyang meurusan ngon harta nanggroe. Nyoe akan tapeuduek eunteuk meuteudong syariat Islam di ureuëng-ureuëng nyang memang gobnyan siang malam geukaji Islam. Berarti nyang keunong koh jaroe, jaroe pancuri, dan pancuri nyan akan jiteubiet daripada kalangan ureuëng-ureuëng meujakrong. Neugeusok dada. Nyan lagée nyan gata peugah, ya, boh kah. Jak. Tapi bék lé tariwang bak lôn beuh, ka abéh. Beudôh jak, yak jok. Geuyue yak jok, dudoe ijok. Watée jok hana treb keumudian, kareuna na ijok, sehingga geujok, na tuka-tuka lah. Ha, na tuka tamah. Cok nyoe gobnyan, jok nanggroe gobnyan. Hana treb lheueh nyan, pakat peugét prang balek. Nyoe ka kon, ka ipeungeut. Ha, geubeudôh geujak riwang. Geuriwang siat dak geutam geuriwang. Geuriwang bak Abu Syik Krueng Kali dan abu-abu laén. Nyoe tanyoe ka ipeungeut, ho nyang keunong peungeut na. Tanyoe hana roh lôn, lôn hana kujak, kah ipeungeut. Keupeue ka peugah geutanyoe, kah. Ha, geutanyoe hana, meunyoe geutanyoe roh kamoe-kamoe, kamoe hana meujak. Kan ka lheueh kupeugah uroe nyoe. Ka nyoe ka kon uroe nyan ka teh, hana teh-teh nyoe. Putéh apui nuraka. Ha, iji susah nyan peureunah teh-teh. Ka nyoe ka tapeugét prang keulayi. Han, mudem lôn. Sabab meunyoe peugét prang lom, keupeue tujuan? Ha, hai tapeudong syariat Islam, tapeudong nanggroe Islam, hai ulôn keunong koh jaroe ndeuek. Ka peudong lé awak kah jih. Lôn ka kubi. Hana geupeugah sapeue, geulong kitab geucak jih lom. Dudoe teubiet nari, hana meurdehka nanggroe nyoe, meunyoe hana tapok kafé meujakrong ka laén lom fatwa. Nyoe han meurdehka nanggroe nyoe, meunyoe hana tapok kafé meujakrong hana meurdehka. Tawa kafé meujakrong, rupanya ureuëng-ureuëng nyang hana tem treun lé dalam perang selanjutnya nyan dianggap oleh orang-orang yang sedang menggerakkan, dianggap dengan kufar, pengkhianat, hana tem jaga iman, hana sayang keu Islam. Yang mengkhianati siapa? Nah, nyan persoalan. Jadi, untuk haba-haba uroe nyoe biasa. Bèk tajak lumpoe watèe peudong syariat Islam nyan, meunyoe teukeudi ureueng droeneuh keunan, ureueng droeneuh phon keunong koh jaroe. Silahkan. Karena memang meunyoe keunong aturan ya koh. Iskandar Muda jameun watèe hana soe cok tueng bila keu aneuk geuh, kan droe geucok. Saidina Umar watèe hana beurani ureueng jicok kisah keupada aneuk geuh nyan. Nah, tetapi ata nyan kaseb bukti kana saksi. Benar dan tidak, wallahu alam, tapi saksi sudah ada. Umar sedang menegakkan aturan Allah, maka geucok cambuk, droe geuh tukang seupôt aneuk. Ya, na seupôt biet-biet Abu Syamah. Teungoh seupôt aneuk droeneuh grah. Grah that. Peureulèe ie. Sabab badan ka abéh meudarah-darah. Ureueng meudarah-darah nyan grah. Cuman bi ie bacut. Na ureueng kheun, na sahabat nyang peugah, "Wahai Umar, cukup. Wahai Khalifah, cukup. Gohlom trok 100 goe." Teupot gohlom trok 100. Baru sekitaran 80 lah meunan. Neubeudôh ureueng neujak bela, neujak mat Saidina Umar. Bèk lé neuseupôt khalifah. Jra that ka gobnyan, pakon na teujadi pembelaan lagèe nyan, mungkin na ureueng nyang geutong persoalan. Tetapi Saidina Umar sedang menegakkan hukum. Karena hana lé pembelaan laén ka geujaweueb, jalani hukum. Óh watèe geubela putra geukheun lé Saidina Umar, "Saya bukan tidak sayang terhadap anak dan darah daging. Kalau seandainya benar dia itu sebagaimana dalam tuduhan, siapa yang akan menyelamatkan dia daripada api neraka Allah?" Nyoe uroe nyoe lôn cok atoran-atoran Allah, lôn peujak huköm-huköm Rasulullah. Andai kata lôn peutrok lagèe peurintah, insya Allah jih nyoe meurdehka bak neuraka. Meunyoe droeneuh ék neujamin jih bebas bak neuraka teungoh di ateueh keusalahan jih nyang ka jipeubuet, maka lôn beurhenti, tapi saya tidak bertanggung jawab. Soe na beuhe deh. Meusidroe hana soe beuhe meuatré-atré, manyét geuseupôt. Trok bak 90 meuninggai. Geutarék taloe, geupet mata, manyét geupoh. Man jeuet poh manyét kisas. Nyan kon poh manyét, hak donya. Hak donya, nyang ka jeuet bèk salah, teuoh watèe hana tateuoh bèk ka tapeugah. Nyan tanyoe teungoh tameurunoe. Meunyoe na hak gob di ateueh manyét, beuka manyét mantong udép geukira. Artinya huköm ureueng udép mantong beurlaku. Meunyoe bak manyét nyan mantong na hak ureueng udép. Padahai janazah ka hanjeuet sakiti janazah, jeuet hanjeuet sakiti janazah kalau dia tidak bersalah dengan manusia. Kalau dia tidak bersalah dengan hak anak Adam, tapi meunyoe meumasalah dengan hak anak Adam, na pancuri icok harta gob, icok méuh sidroe ureueng, icok harta gob beurupa péng ataupun beurupa méuh, icok méuh nyan iuet. Watèe iuet huek maté, na ureueng eu. Nyan kiban status huköm méuh nyang na lam pruet manyét. Kalau tidak ada yang bertanggung jawab, maka belah perutnya, ambil emas orang, kembalikan kepada pemiliknya. Man jeuet tapeulah manyét, na ata gob, Teungku, bèk neutanyong jeuet. Nyoe peunutoh Allah Taala huköm syariat lagèe nyan. Geubeudôh ureueng geupeugah, "Bèk neuplah manyét nyoe, sayang jih, bèk teusiksa manyét." Geubeudôh ureueng po harta, "Mam, nyang teukeudi hana neubi siksa manyét nyoe, peue nan nyoe, méuh lôn pat kucok." Masalah méuh droeneuh lôn gantoe, bah meunan nyoe keudeh. Tapeuhaleue aju keudeh, lôn gantoe laén. Ikheun lé ureueng po méuh, "Lôn adak beuneugantoe sikilo méuh han kutueng, ilôn nyan méuh pusaka nèk ku, meugah-meugah taibi lé Aladin jameun." Nah, nyan ilôn méuh beureukat. Ha, takucok lam babah buya baru jih. Ha, Taibi lé pari meuteue. Ha. Meuhayeue. Hana sama ngon meuh meukat keudè. Meunyoe memang si pemilik emas benar-benar tak ridha dengan benda nyang ka iuet dalam pruet jeunazah nyoe, maka meunyoe ka geutanom, geuyue kueh manyét. Kueh, plah, cok, jok. Tôb pruet bak that barô tanom lom. Na ureuëng gobnyan meuninggai hamil, sidroe ureuëng nyang meuninggai hamil. Óh watée dudoe nyang bahwa lheueh tanom, lheueh peugaphan ka bèrèh dumpue ini itu deuh. Hana peue-peue dai kah? Ka peugah? Nyang burông meuti meudeueng, hana peue. Jadi na sidroe ureuëng mumè. Ha. Meuninggai. Aneuëk dalam pruet. Na ureuëng ék saksi nyang bahwa aneuëk nyan mantong udeb. Kiban cara deuh geu-eu gobnyan, oh, nyan benteng nyang baloi lôn na trok ilôn nyan keunan. Nyang jelas secara ilmu nyang bahwa aneuëk nyan mantong udeb. Tayakin lé geutanyoe aneuëk dalam pruet mak jih, sedangkan mak jih ka meutanom, aneuëk dalam pruet mak mantong udeb. Nyan peue huköm teuhadab jeunazah nyan? Kueh, plah pruet, cok aneuëk, tanom ma bak that. Nyan huköm. Hana pat gasé. Tetapi yang menyangkut dengan pribadi dengan Allah nyang hana jiteupeue lé ureuëng laén, maka dalam agama ata nyoe geuyue thon. Nyan ka meumasalah deungon akhlak. Geubeudôh sidroe ureuëng geujak mengaku bak hakim, "Hai Teungku Hakim, lôn ka kujieb minuman." Ha, neucok kisah keu lôn, gobnyan teulah lheueh geupeubuet buet salah. Nyan peue hakim nyan, óh watée trok beurita na ureuëng geujak meungaku droe ka jieb minuman, peue gobnyan bék geupreh teungoh beungoh, geucok taloe geuseupôt laju. Anjeuet. Kiban si nyang jeuet disunatkan untuk peugah peue laén lé. Putra neupeugah, "Ilôn ka kujieb minuman, pajan neujieb?" "Bunoe beungoh." "Pat neubloe?" "Rahasia." Hanjeuet peugah-peugah. Tapi nyan nyoe minuman lôn na kubloe ka lheueh kujieb. Kadang ka minuman ka jieb, ié-ié tée darah ka hana paih muang geudreuk. Meunan geuyue seuôt. Kon, ilôn beutôi minuman kujieb, kadang kon minuman, kadang ié kupi hi minuman. Ka ci ingat-ingat balek lé. Ka ilôn ka lheueh kujieb, mumang ku lôn nyang lheueh kujieb, mutah ku. Kadang hana ka pajoh bu na beungoh. Geuyue peugadôh-peugadôh. Adakah hakim itu ingin mengelabui hukum? Tidak. Karena itu aib. Aib, aib dunia, aib akhirat. Leubeh-leubeh zina. Nah, meunyoe teukeudi biet ureuëng nyoe geupeuék saksi, "Hai Teungku Hakim, lôn na kujieb minuman. Na saksi lôn kujieb minuman. Kon kujak peugah nyang gura-gura, kon kujak mayang-mayang ilôn ngon droeneuh. Meunyoe hana patéh inoe kuhôi ureuëng meukat. Kuhôi saksi, ilôn neuseupôt ku. Hai kutreun lôn nuraka uroe kiamat." Meunyoe ka ipeuék saksi barô geuseupôt. Sama dengan kan spontanitas. Na ureuëng meuzina, geupeugah lé hakim, kadang kon ka meuzina. Nyoe, lumpoe keukadan, kon ku bibi. Pane ku meulumpoe ilôn mantong nyan. Ha, kadang kon keunan ka pasoe, ho-ho lé ka culok. Hai Teungku Hakim, biet, peue payah kupraktek sigoe treuk. Kuhôi jih keunoe, ho kupasoe. Meunyoe ka biet jih dipaksa, barô geuseupôt. Ha. Nyoe nyang taneuk peugah bunoe putra. Maka lé geutanyoe untuk tapeubuet huköm syariat, nyang huköm syariat nyoe dah adalah na tarekat jih. Artinya, untuk sampai kepada tujuan mengamalkan huköm lagée nyang neuyue, nyoe hanjeuet ngon barang-barang gaho. Maka andai kata na haba-haba uroe nyoe pulan pulin meunoe meudeh putra nyang hana geuteupeue lé ureuëng awai. Nyoe uroe nyoe geutanyoe reuncana peubuet peue hana, bék lé geutanyoe ié ngon ata nyang hana beurhak geutanyoe tapeuyö droe. Nyan geukheun keutakutan hati nyang beureulebihan. Nah, geutanyoe nyang geupeugah di sinoe, "Ketahui olehmu, wahai orang yang sedang mencari ridha Allah, fid dunya wal akhirah. Ureuëng nyang meucari ridha Allah Taala donya akhirat, nyan geukheun ureuëng mita keumeunangan jalan akhirat. Han seulamat gata bak uroe kiamat meunyoe gata na peunyakét até ataupun na sifeuet teucela nyang na bak gata nyang hana tapeuubat. Peue teuma ubat jih? Ilmu. Ilajah jih dengan ilmu, cara mengobatinya dengan ilmu yang benar. Sebagaimana engkau tidak kepingin sakit badanmu, maka kamu juga jangan pernah berurusan dengan masalah penyakit batinmu. Meunyoe teukeudi cacat jaroe, hana that peue-peue, tapi cacat até nyoe meumasalah. Geupeugah teuk, meunyoe teukeudi na peunyakét dalam até gata, nyang peunyakét nyan payah tapeuubat lé gata. Wan mati. Salam. Na mati. Na mati. Kan lôn mé keunan meunan teungoh mati jeuet. Lôn mé keunan meunan teungoh nyan mati pat. Kah na pun lôn mé keunan meunan teungoh mati, teungoh rencana woe keunan. Jeuet mati. Assalamualaikum. Salam. Maka seyogianya, bagi orang-orang yang tahu dia itu berpenyakit, maka obatilah penyakit yang ada padamu itu. Bagaimana cara mengobatinya? Sebagaimana engkau mengobati penyakit yang ada pada zahir badanmu. Tanyoe na peunyakét bak badan, nyan bak soe tajak meuubat? Bak dokto. Dokto teuh dokto nyang puléh. Meunyoe inoe geukheun adalah tabib nyang sahih, tabib nyang raséh, meunyoe bahasa geutanyoe dokto spesialis. Dokto nyang ka berpeungalaman bak peuubat nyan peunyakét. Kon mandum dokto, igobnyan siapoh dokto jeuet geupeuubat bandum peunyakét. Lagée nyang na peue kheun bak tanyoe ngieng uroe nyoe. Na spesialis jantong, na spesialis peunyakét mata. Na hati-hati lah bahasa jih, na jantong, óh lheueh nyan na ahli peunyakét dalam, na ahli peunyakét tuleueng dan lain sebagainya. Maka tanyoe peue teuma peunyakét bak ureuëng nyang ahli geuyue jak. Yue jak, yue peuubat droe sampai deungon puléh. Sabab meunyoe hana puléh, uroe kiamat Allah Taala i donya kon ka geupeugét pengumuman. "Fadkhulu biqalbin salim," neupeugah lé Allah. Kalau kamu kepingin masuk syurga, maka masuklah dengan hati yang selamat daripada kenistaan. Amalan teujai, tapi itanyoe i donya nyoe cukup le masalah. Dalam até geutanyoe cukup jai peunyakét nyang hana geugalak lé Allah. Uroe kiamat amal keubaikan geutanyoe meusikrek hana tinggai sajan teuh, óh watée geusidang lé Allah. Peurintah Allah Taala singoh nyang geupeutamong dalam syurga kan amal nyang banyak. Siapa yang masuk syurga? Orang yang bebas hatinya daripada penyakit tercela. Udkhuluha biqalbin salim. Sabab amal nyang le, amal nyang raya nyang pernah tapeubuet lam donya, meunyoe geutanyoe hana gét até ataupun hana gét akhlak inoe dalam donya, nyan amalan nyan akan hilang secara percuma. Itot, itot lé peunyakét. Ha, na hasud, na dengki, ghibah, namimah. Ha, takabur, tamak, ria, ujub, dan lain sebagainya. Nyan peunyakét nyoe, nyoe tukang habéh-habéh amalan. Ha, amai teuh le, tapi tanyoe akai teuh brok, hana tinggai sapeue. Leubeh peunteng tapeuubat peunyakét até daripada lé geutanyoe tajak meujaga uroe malam, tajak peubuet sunat hana tapreh-preh. Taseumayang sunat na, tapi teungoh taseumayang nyan, ni tanyoe kon meusunat tok, seumayang jamaah na, seumayang sunat na, dumpeue na. Nyan teungoh taseumayang ubena ieb gob nyang na lam seumeujid nyan tateupeue tanyoe mandum. Ha, tanyoe tadong likot gob, igob hana singét itu kupiah. Nyan tanyoe masalah lah ulée lah ayah pacam. Piah han timang ka tahu. Nyan tanyoe teungoh tabaca Fatihah, man ipah. Ha, takalon ureuëng punan, ha, gaki geuh nyan meunan laju. Sabab ureuëng hék keurija, hai ureuëng keurija lam uroe tari, ureuëng keurija lam blang, ureuëng keurija dalam puna ni ureuëng keurija lam udeuen. Maka meucurih-curih gaki. Ngieng teuntèe geusujud, "Tik wang, ge tapa meuruwa." Nyan teungoh tasujud. Paih. Tanyoe tareumpok baca mandum gob pinggang ija krông singét. Nyan na dalam gambaran geutanyoe. Han sép ngon tangieng keudroe teuh. Lheueh seumayang gohlom trok tasaleuem ngon paih ka tacukée ureuëng sampéng. Ka ngieng laju. Nyan cara malée-malée bansa. Jadi gob hana gét paih timang ija, peumalée bansa bak geutanyoe. Ka taupat gob, istighfar gohlom takheun upat ka teuthét lidah teuh. Nyan nyang tapeubuet nyoe syeuruga bandum. Maka nyang beutôi bagi, ai lagée geupeurintah nyoe, obati, hana tateupeue peunyakét ya pareksa. Tanyoe harus na dokto nyang bisa mendeteksi peunyakét geutanyoe. Ataupun tanyoe tanikmati pukon tapareksa keudroe teuh. Ha, dah tanyoe tajak mengaku, bak soe tameungaku sebagaimana nyang geuarahkan. Neupeugah bak geutanyoe, penyakit batin itu yang ada dalam hatimu, maka sembuhkan olehmu penyakit itu benar. Ambillah obat itu daripada orang-orang yang sudah berpengalaman menyembuhkannya. Sebagaimana engkau mengobati penyakit zahirmu, engkau mencari, membeli obat yang mahal, engkau mencari doktor, tabib yang mahir, yang sudah berpengalaman mengobati penyakit. Sebegitulah engkau carilah orang-orang yang bisa mengobati penyakit hatimu. Bak soe teuma tajak mita, jak mita gurée ya. Soe nyang mangat tajak geutanyoe, soe nyang mudah tapeugah lé geutanyoe, nyang teubuka geutanyoe bak berbicara. Sabab dokto han jiteu'oh peuubat, meunyoe teukeudi óh watée dipeuubat, watée dipareksa geutanyoe, tanyoe hana tem peugah haba. Ha, dipareksa darah, uma kureueng that darah. Biasa dokto lôn kureueng-kureueng darah ku. Tajak rumoh sakét, tajak mita ubat. Dudoe kon ka icék ilée. Ha, ka icok tensi darah. Ha, punan ka ipeukab ata nyan inoe, dudoe ka ipom-pom, ka iteubiet. Uku droen dit that darah. Nyoe dokto biasa lôn dit darah. Meunyoe tanyoe dokto nyan nyoe tapeugah nyan geuseuôt. Tabi ubat beutôi ya Allah. Artinya hana tamakui beuh dokto. Dudoe icok ata peuduek punyueng nyan ka ipeuduek bak jantong. Ha, geudeungoe. Thang. Ha, pulan-pulan, pulen-pulen. Denyut jantong droen brat. Hai nyan teukeudi hana meuduek-duek jantong ka meuninggai. Nyan tapeugah bak dokto. Nyan ulok. Jadi, i dokto nyoe gobnyan ka muphom. Watée geumat nyan, gobnyan na sikula. Geuteu'oh nyawöng bak Allah. Maka lé geutanyoe óh watée gohlom dipareksa lé dokto, ka itanyong lé dokto bak geutanyoe, "Kiban na peukat?" Hai lôn jaweueb droe nanti ah. Putra na masalah, thang kureueng sehat lôn. Putra nyang kureueng nyan. Ka geutanyong lah. Dudoe taseuôt tanyong, hai. Meunyo nyan ka tanyong dokto peue lé kah? Kan ka pareksa ju, meunyo kuteupeue pat jak bak kah, kubloe ubat kuak woe ju. Nyan meunyo lagée nyan, nyan hana geubi-bi ubat. Dia itu melawan dokto. Dokto iteumanyong nyoe ngon deungoe keuluh keusah. Itanyoe nyang taneuk peugah kureueng darah, atau itanyoe taneuk peugah sakét, teuleumah, tini tu du. Meunyoe biet óh watée dipareksa itanyoe tatem jujur, kadang han cocok i rumoh sakét puskesmas Jeunieb, han cocok bak rumoh sakét Zainal Abidin, han cocok lé geutanyoe bak rumoh sakét Fatihah. Nyang paih pu jalan kakap. Hana teubuet droe kamoe nyoe. Nyang ka tawét-wét taéh dan teungoh tapeugah tinggi darah, óh lheueh nyan buleuen geukeue pih dan teungoh tapeugah kureueng darah. Ka tapeusalah nyoe, salah kupajoh nyoe, salah kupajoh jih. Padahai kon geutanyoe sedang ada gejala penyakit stres. I dokto itoe nyan. Nyan ipareksa geutanyoe, meuipareksa meunoe han iteumé, ipareksa meudeh han iteumé, jih na ijak sikula, nyang sikula nyan, meunyoe han deuh peunyakét ngon musén, han deuh peunyakét ngon iraba, nyan ngon irasa. Nah, ngon irasa insya Allah taala iteupeue. Lôn peungalaman pribadi. Padum thon nyang ka u likot tajak u Malaya. Ha, ka lheueh jak mubat meunoe mubat keudeh hana dudoe geupeugah lé ureueng nyoe taci jak maén Malaya. Ha, trok keudeh u Malaya nyan bak saboh uroe geucok lé ureueng nyoe taci tamong bak dokto. Ka jeuet jak bak dokto Cina. Jadi pareksa ka lheueh icok darah, icok peue nyang peureulée ka lheueh ipeutamong bak lab. Óh lheueh nyan ka lheueh diendoskopi macam tu. Ha, ka lheueh ipasang helm raya bak ulée teuh. Ha, ka iteubiet hasil nyan pokok jih kon lagée nyang tarasa lé geutanyoe watée ngieng nyang kon teuma deungon. Susah hai dokto. Sabab teuingat hasil sehat. Ginjal hana, alhamdulillah, sapeue na sehat lah. Tetapi tanyoe droe teusakét dan jih diakui, lôn sakét. Leumoh payah mat, leumiek. Leumiek payah mat dua droe. Hanjeuet tajak. Nah, meukhok-khok meutat-tat. Darah, ai hana kureueng-kureueng that. Nah, sama teuh lagée darah teuh lagée nyoe. Normal lah. Dengan ilmu medis nyan hana sesuatu yang kronis. Beudôh hai dokto nyan. Ha, nan na saksi Bang Tar, Bang Tar adik Pak Uf. Ha, Bang Tar Samalanga. Nyang meukat jameun bak toko Mandiri sampéng na Rahman. Ha, na gobnyan-gobnyan dijak rumoh sakét. Ikheun lé dokto Cina nyan. Ha, "You sini." Ka ihôi yue duek toe ngon jih, ka lôn duek. "Ah, you tak punya sakit. Perasaan you gimana?" "Sakit." "Yang you rasakan itu gimana?" "Kiban kupeugah." "Ah, hasil labnya gimana?" "You tak sakit." Jadi geupike lé ureuëng nyoe, ijih han teungoh dihibur lôn, bék syok. Kadang brat sakét, i dokto ladôm han ipeugah bak geutanyoe ureuëng sakét. Ha, kadang ipeugah bak keuluwarga ndeuek. Ha, karena nyan peue kheun, adab. Ha, adab cara dokto nyoe bék meutamah syok ureuëng sakét. Ha, dudoe lôn peugah ilôn. "Dok, kalau seandainya tak boleh kasih tahu sama saya juga tak apa. Kasih tahu sama yang ini aja. Nah, ini abang saya. You tak sakit." Nah, "Sebentar, Dok, saya keluar dulu." Nah, lôn peugah Bang Tar, "Cit nyang droe na." Nah, hai peugah na sakét, na cit nyang lé, kadang nyoe, kadang ipeungeut lôn. Kadang iyo, kadang meuteukadi meuyabi peugah meuninggai di inoe. Mah hana ipeugah lé, biasa kaya awaknyan ka meunan hana ipeugah-peugah, yuwoe gampông, keumah trok gampông, yue meureuti-reuti. Mah nyoe kadang gohlom yuwoe kupeugah. Ha, ngat tamita bak musabah nyang panyang meujut. Ha, na cit nyang lé, ka geukhé meuntang kongkoi lôn nyoe. Ha, nyoe kuteubiet lé keuluwa. Oh, ni ya, kuapian rukok tibak. Lom dah lôn teubiet keuluwa. Duek keudeh keuluwa. Dudoe lôn tamong lom geu-WA. Na tamong keunoe. Ka beureh nyan. Padahai ku beureh duek-duek inan bak peugah haba jih lagée biasa. Hana ipeugah ilôn sakét, memang hana sakét. Ha. Karena ilôn lôn paksa jih beu ipeugah peue sakét, dudoe ikheun dokto. Iputa kurusi, iputa kurusi lôn duek meuhadap deungon jih. Iyue ngieng ateueh mata jih. Ha, you tengok sini. Ha, you tengok ini mata. Lôn ngieng, ijih ngieng ateueh mata lôn. Ilôn kukalon ateueh mata jih hana meukleb-kleb lagée ureuëng kheun satu dua tiga sampai meukleb-kleb na. Ha, geumaén-maén jameun na. Ha. Lôn kalon ijih ngieng ateueh lôn, lôn kukalon jih. Nam padum minét. Ha, you tak sakit. Tapi you punya penyakit besar. Parah. Lôn tanyong lôn, "Memang saya punya sakit apa?" Ijaweueb, "You stres." Ting ka salah jak rumoh sakét lôn ka. "You stres. You banyak masalah. You butuh rehat. Ha. Biar you cepat sehat, you jangan pulang dulu. Main-main kat sini, peugah jih. Ha, you harus banyak rileks. Ha, kalau bisa, apa yang ada bersama you sekarang, you serahkan sama orang lain, paling kurang 2 tahun. You jangan masuk masalah." Ureuëng that, ya tahu. Nyoe ka puléh teuh, ka muboh sakét ya tahu. Ibi ubat-ubat vitamin nyan ijok biyeu, beudôh woe. Kai meutar peue sakét ni lé droeneuh. Hai stres bah jih. Peue na payah tajak bak dokto jiwa, ya. Geuriwang lom Bang Tar. Hayo keu ku meungamok lam mantong tu. Kadang dia meungamok lam mantong, geuriwang balek. Neudang droe inoe geuriwang keulai lé kuat nyang lé batin bak Cina nyang pui peugah. Ha, ya puya-puya geutanyoe. Kadang nyang ipeugah lé dokto nyan, ka peugah bahasa Arab kah, bèk brat that ipaksa. Nyan jih masalah nyan. Iji bèk meureumpok ngon ureueng, kira-kira meudua thon nyan iduek ju bak teumpat nyang memang aman, bèk na masalah. Jih hana sakét i, teuma masalah jai that. Meunan sayang keu jih ka beuntu. Keu bang tar, teuka geuteubiet u luwa, ya tahu, idéh tapeugah bah. Jak teukeudeh lé bak ié teurjun teumeunyéh geumé. Nyang bak ié meucrét-crét nyan duek nyang peugah bang nyan putai lé masalah droen raya that. Watèe nyan inoe deh cukôp le masalah, utang rata sagoe. Aneuk miet saboh macam, bilék dan kôp le peue. Sehingga terkuras pikiran bit-bit terkuras. Ujong-ujong jih ipeugah yue rehat 2 thon, bèk meureumpok ngon ureueng, pat taduek i langèt. Oh, ka kon kupeugah, roh kuwoe meunyoe teukeudi meunyoe nyan ipeugah ka jeuet tawoe. Ha, nyoe na teungoh beungoh na bloe tiket kuwoe lom. Ka bèk lé woe ta-istirahat lé inoe, ya, ta makan woe keudeh lagèe haba nyan. Nyoe putra masalah, eunteuk taduek tabalek ngon ureueng nyoe, tacirundeng ngon ureueng nyoe. Ha, tatelepon awak nyoe ngon teumalam, taciduek, taselesaikan, ubé selesai. Nyang penting droen woe inoe beuaman lé bacut. Jeuet hi meunan bah, tinggailah meuteuk meusigoe minggu teuk. Nyang lôn peugah, dokto ahli itu dia tahu. Iji itu pun tanyoe putra sakét. Makanya tanyoe meunyoe teukeudi taneuk jak peuriksa, tanyoe peue sakét bak soe taneuk jak. Nyoe tanyoe na peunyakét dalam até teuh. Teuma geutanyong, ilôn abu nyoe meuteuk teukeudi tajak bak teungku ilôn teungku kan. Nyoe hana kutong peugöt ilée. Nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Pakon ilôn meunan. Dudoe geutanyong pakon teuma droen sampai lagèe nyan. Nyang jeuet keu masalah droen putra. Tanyoe beutatem peugah. Ilôn teungku nyang takungieng meunoe nyang meu'en, meunoe meu'en pikeran. Kumieng kungieng meudeh nyang meudeh, nyang teukungieng sijih lagèe jih ju. Nyan geuteu'oh teukan. Man ubat jih peue? Nyang peurtama geubi saran, nyoe saran, nyoe pantang. Nyang keudua geubi ubat, ubat nyan amalan. Geubaca istighfar kadang, geubaca seulaweuet, geubaca Quran, geuyue tueng seumayang, nyan ubat. Ha, tadawi, ha, bi taatillah, obati dirimu dengan berbuat taat kepada Allah. Man óh até-até tanyoe meu'en meunoe teuh, meunyo hana tapeugah ka hana keunoe peugah. Pui tanyoe na sakét, na peunyakét lam até pun hana, meunyo hana taceuritakan, ureueng hana muphom. Ha, maka jih geupeugah bak geutanyoe, dan demikian lagi penyakit yang ada di dalam hatimu itu, maka yaitu tiada sembuh ia melainkan dengan obat yang engkau ambil daripada gurumu yang mursyid. Lagi dia sudah berpengalaman dalam ilmu tasawuf, yaitu ilmu tarekat, dan bisa memberi manfaat. Nyan payah tamita, geutanyoe mandum na peunyakét nyan, sabab nyan peunyakét bawaan. Banyak peunyakét bawaan pabrik nyan. Ha, nyan trok keunoe u donya, geutanyoe nyang peunyakét nyan sajan teuh. Ha, meuseu teukeudi tanyoe na peunyakét nyoe, peunyakét jih lagèe tarasa uroe nyoe, na luka, na pulan, na pulet. Ha, nyan ka lheueh na lam geutuléh lé Allah Taala, nyan ata nyang deuh i luwa badan nyoe gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe ata nyan, puna ni lagèe nyang tabayang-bayang lé geutanyoe, meuseu lagèe ureueng uroe nyoe, gobnyan ka keunong tinggi darah, ka punan, ka keunong peunyakét kolesterol, ka pulan, ka pulet. Gara-gara salah makanan. Sedangkan meunyoe peunyakét até nyoe, peunyakét nyang geukheun sifat mazmumah, sifat yang tercela yang ada dalam jiwa, engkau lahir dia sudah menyertaimu di dalam hati, yang geujok lé Allah. Cuman pajan ibeudôh, na nyang ireumpok beudôh, na nyang hana ibeudôh. Meunyoe tanyoe dari manyak teuh beutôi dalam pendidikan, beutôi di dalam ajaran, beutôi di dalam kehidupan ureueng syik geutanyoe, gèt geuarahkan geutanyoe, geutitip geutanyoe bak teumpat nyang seulamat. Mungkin geutanyoe hana tareumpok rasa tanyoe. Dengki, iri hati dan lain sebagainya, geutanyoe hana teunoh tanyoe. Pakon? Awai geupeumaté peunyakét nyan. Tapi nyan akan dibeudôh sabe. Lagèe geutanyoe umu teuka 40 watèe nyan kôp le peue sakét mata ka mulai, na ulèe nyan keurongkongan teuka masalah, igoe teuka le meungot-ngot. Nyan kan karena faktor usia. Di saat ka salah makanan terjadilah bermacam-macam hal nyang na bak tuboh tanyoe. Man aneuk miet nyang memang mantong manyak nyan jih saat agoe sakét ka seuuem atawa ka pulan ka pulet, jih hana peunyakét laén. Peunyakét aneuk miet meunyoe bak mantong bayi nyan, mantong-mantong manyak-manyak, nyan jih timoh peuracuet, meunyoe tanyoe jameun peuracuet timoh, timoh peuracuet, timoh rapuak. Ha, mutu-muet tanyoe timanyak tabarô jih. Aneuk miet lagèe nyoe nyan tanyoe hana that lé. Pakon? Karena ka na ubat. Teutapi di aneuk miet nyang sering sakét paneuk hasôi. Ha, teu'ue mata saát kali demam ni. Nyan gara-gara ibeudôh peunyakét laén. Na peunyakét nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Aneuk miet beurangkaban aneuk miet nyan han geubi pujoe. Terlalu banyak dipuji, dia itu akan diserang oleh penyakit ain. Penyakit takjub. Karena lagée ureuëng kheun, "Uku, ya Allah, that tari na manyak nyoe." Ureuëng gram geuteugeng nyang aneuk miet. Nyan nam tujoh droe gram, teumalang satu masa wai. Pakon meunan, meunan keuh. Meupaké cit, bék peugah haba meuteuka dia dak ban barangkaban, bék taucab lé geutanyoe nyang ideungoe lé ureuëng laén, nyang jeuet keu takjub gob. Meunyoe lam kitab geukheun peunyakét ain. Ha, nyang peunyakét ain nyan teu'ue macam tu. Ha, maka geutanyoe geujak mita gurée, nyang gurée nyoe gurée muphom. Gobnyan meunyoe teuka di meupeungalaman, kan geutanyoe peugah. Oh, nyoe untuk tapeugadôh peunyakét nyoe lagée nyoe, untuk tapeugadôh peunyakét nyoe lagée nyoe. Man nyang teuh ata nyan pat geupeugah, nyoe beulang kitab nyoe, insya Allah nyoe bak bab ukeue nyoe treuk akan geubicarakan bagaimana engkau menyelesaikan perkara penyakit takabur. Apa yang mesti geutanyoe lakukan? Kiat dan kaifiat, putra nyang peureulée tapeulaku lé geutanyoe, kiban cara tahadapi, bagaimana geutanyoe untuk tamengerti, akhirnya peunyakét nyan gadôh keudroe treuk, Allah Taala nyang peugadôh. Ha. Meunyoe teuka di awai tateukan lé geutanyoe, tajaga pantang peunyakét nyoe hai beudôh. Meunyoe peunyakét hana gét tajaga, jih nyan óh watée trok watée ibeudôh, ibeudôh. Óh watée ka ibeudôh ka susah untuk tapeuubat. Leubeh-leubeh ka komplikasi. Dengki na, iri na, brok akai ku. Oleh nyan lé geutanyoe putra nan saran gob han tadeungoe. Ha, gian ku gasém peugah na. Ha, na pidato ku gasém. Ada dong peubah peunyakét ureuëng Aceh, geu ureuëng meukilah boh. Ha, ijeuet urot, ijeuet teui, ijeuet teui, ijeuet urot. Ha, ai meunoe. Bangai droe teuhan taku, cara gob pih han tabeutih. Nyan kiban tapeubah juga. Ha, jadi nyan ata nyan juga itamong dalam bab bahagian jih, peu kheueh nyoe gara-gara lé geutanyoe terlalu percaya diri, pede nyoe peureulée, terlalu pede maka tak boleh. Nyan terlalu pede untuk ujong-ujong jih angkuh. Mbong. Tanyoe teutap geuyue musyawarah. Ha. Geupeugah contoh. Teuh contoh teuma doktor nyang berpengalaman antara laén geukheun, nyoe adalah doktor yang paling ahli dan tidak ada dua daripada beliau. Syekh yang mursyid itu, yaitu tabib yang mengobati segala penyakit hati muridnya dan mengobati akan ruh muridnya. Lheueh geupeuubat peunyakét até, dudoe geupeuudeb ruh. Ruh nyan putra, pergerakan batin. Pergerakan maksud tujuan udeb dalam dunia Allah Taala geubri udeb keupada geutanyoe. Geubangkitkan ruh. Karena na latifah. Latifah Rabbaniyah geukheun. Latifah Rabbaniyah, sesuatu yang halus dan dia itu Allah Taala ciptakan, Allah Taala simpankan dalam tubuh mandum manusia. Mandum geutanyoe na latifah Rabbaniyah, artinya ada rahasia Allah yang tak terjangkau dengan geutanyoe. Nyang hana terjangkau dengan geutanyoe nyan teuh ipat geukeubah lé Allah Taala dalam até. Nyang seubahagian daripada nyang geukeubah lé Allah tanyoe ka lheueh tabeuet ilikot nyang geupeugah teuntang sifeuet-sifeuet nafsu. Ha, nyan keu nafsu nyan na ureuëng peugah latifah Rabbaniyah, rahasia Allah. Ha, pakon neukheun rahasia Allah Taala? Karena hana terbaca, han terdeteksi dengan panca indera. Maka lé gurée-gurée nyang ahli, dia itu sangat mengerti dengan ruh muridnya dan segala penyakit yang ada di dalam hati muridnya. Teuh contoh seperti ria, takabur, hubbud dunia, cinta dunia, hasud, dan lain sebagainya. Dan adalah guru yang mursyid itu. Umpamanya, nyoe geuboh contoh, geuboh contoh. Ha, contoh bak Lembu Isa ju keudeh, bék lé dawa-dawa. Artinya, meunyoe teukeudi tajak mubat bak doktor nyan hana lé. Nyoe bak soe tamubat? Bak doktor nyang pernah geudidik lé doktor nyoe. Artinya, turun-temurun. Na silsilah tarekat. Kana lagée ureuëng meuurot, nyang na ureuëng patah, até na ureuëng patah geujak meuurot bak sidroe ureuëng patah. Geuurot, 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 geuurot sampai puléh. Óh watée dudoe gobnyan ka jeuet keu ureuëng bantu ureuëng meuurot. Ha, jeuet kana ureuëng nyang jeuet geumeuurot gara-gara patah droe geuh. Ha, ramé ureuëng lagée meunan, ramé ureuëng jeuet geumeurajah gara-gara gobnyan sakét geutabé-tabé. Nyan ka abéh geurajah droe, man saboh ureuëng, man pat-pat nyang na ureuëng meurajah geujak. Nyan tikhan sapat ka jeuet geudoa, dudoe geusambong-sambong treuk. Ha, paih nyang tinggai geukheun, dudoe puléh lé gob laén lom, kareuna na peungalaman droe geuh. Ka geuteungoh boh ubat, ka geuteungoh boh peurubat, ka geuteungoh péh ubat. Dudoe kon ata nyang jeuet gobnyan nyan geupeusaheh lé gurée. Nyoe droen ka lôn peuizin. Teukeudi meunyo na ureuëng sakét laén nyang sama ngon droeneuh, neubantu siat. Sayang hamba Allah hanjeuet geumeuubat, hanjeuet geuibadat. Gobnyan peureulée ubat. Bék neucok-cok péng. Meunyo na geujok, alhamdulillah, meunyo hana geujok, hana masalah. Teukeudi meunyo droe hana péng sajan, neuyue bloe ubat bak droe, neupeugét di droe siat. Na ureuëng nyang lagée nyan geupeurunoe. Ka, cuntoh jih, nya, nyoe gurée nyang kuubé buet. Spesialis yang sebenarnya siapa? Adalah Rasulullah. Yang mengajari Nabi malaikat Jibril. Jibril, sebagaimana Jibril hana sakét geuh. Jibril memberikan tentang pengetahuan itu langsung diberikan oleh Allah. Ha, tugaih Jibril nyang intat, Muhammad, nyoe taneujok lé Allah. Kiban cara teuma nyoe, nyoe lagée nyoe. Ha. Jadi Rasulullah seperti Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengobati hati segala sahabat-sahabatnya. Ngon peue geupeuubah sahabat lé Nabi? Dengan syariat. Nyang syariat peue nyan, syariat nyan peue? Geupeuubat peunyakét luwa. Badan beu-o that di ibadat. Geunaseuhat lé Nabi, neupeugah, neupeurunoe cara ibadat, neupeurunoe cara tueng seumayang, neupeurunoe cara jak haji, neupeurunoe cara puasa, neupeurunoe cara boh ceukeut. Nyan na ubat, Teungku, lagée geutanyoe beu-o siet bak taibadat keunan. Ha, nyan na ubat. Peue teuma ubat jih? Ubat jih mengerti dengan ilmu syariat. Dan ureuëng nyang bri nyan, i gobnyan 'oh watée geujok, bék ngon kareuna peue laén, tapi beulillahi ta'ala. Olehnya Rasulullah juga telah mengobati para sahabatnya dengan syariat dan juga memberikan obat kepada sahabatnya, yaitu dengan ilmu tarekat. Geupeuubat peunyakét lahé dan geupeuubat peunyakét batén. Rasulullah hana lé ka wafeuet, neujok keu sahabat. I sahabat i gobnyan kareuna nyoe ata nyoe hanjeuet thom-thom neujok keupada para tabi'in. Lé tabi'in i gobnyan hanjeuet thom cit geujok keupada tabi' tabi'in. Lé tabi' tabi'in gobnyan hana lé geujok keupada ulama salaf, ulama khalaf. Lé ulama salaf, ulama khalaf i gobnyan dudoe 'oh watée droe geuteupeue karab meuninggai hai peue ka tuha neuh, maka gobnyan akan geupulang tarekat keupada murid-murid, murid-murid, sampai trok bak geutanyoe uroe nyoe. Cuman lucut itu biasa. Karena dunia memang karab habéh. Ada ileumèe nyan habéh keudroe sibacut-bacut. Nyoe uroe nyoe na ileumèe meuseu bak sidroe ureuëng meulimpah jai leungkap ileumèe. Ribuan murid untuk belajar padanya, tak semua ilmu yang ada pada beliau itu bisa dicurahkan semuanya. Sabab nyan sasoe nyang geubri lé Allah. Ha, nyoe tanyoe na glah droe maséng-maséng. Ha, meuseu teukeudi nyan di Kuta Krueng, di Mudi, di Blang Bladé ataupun pat-pat laén, ha, nyan ulama-ulama nyan, abu-abu geutanyoe nyang na dalam dayah nyang raya-raya, nyang na murid geumeuribèe-ribèe droe. Ureuëng ék beuet dewan guru senior-senior nyan meureutôh droe watée geuék beuet. Beliau membuka kitab, membaca dengan kalimat yang sama yang didengar oleh semua orang yang ada di sana. Tetapi untuk memahami apa yang beliau bicarakan itu berbeda. Glah na maséng-maséng, Bu. Ie nyan teugeuplè lam ciriek, geuplè aju ie lam ciriek. Itanyoe tatheun meurôk glah droe teuka. Dan itanyoe tatheun ka meurôk glah. Na ureuëng i gobnyan glah ubé raya, tapi hana that grah geuh, ka hana geutheun meupunoh glah. Nyoe meunan kah? Idroe na glah, na glah pacok di ureuëng sapo-sapo. Tapi itanyoe peureulée keu basa rukung tau. Lé ureuëng laén punoh-punoh glah itheun. Itanyoe ilôn bacut tau. Kana ka geuplè ju, ureuëng nyan hana kriek geuh. Ka sép bèk le that habéh nyoe. Meunan cit tanyoe nyang ingat, nyang jak beuet, nyang jak deungoe-deungoe beuet. Ha, nyan taék beuet tanyoe sama minét, sama jeuem. 'Oh watée treun juga jeuem nyang sama. 'Oh watée tadeungoe tanyoe teubalée, pat-pat nyang peureulée droe teuh. Kadang-kadang nyoe ka trok bak geutanyoe, bak nyang tapreh tanyoe ka trok. Nyan ka trok nyan, ikei ka keunoe tanyoe. Cor kok nyan ju. Tangah-tangah ju nyan. Ha, preh-preh pajan trok. Ha, lé ureuëng seumeubeuet ka hana geupiôh-piôh, geupeugah ju nyang laén simak ju mandum. 'Oh watée tatreun inan na dawa sabe keudroe-droe teuh. Ha, memang bunoe meunoe, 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 meunoe geupeugah, pane na geupeugah meunan. Tanyoe ya tajih bunoe sagai tadeungoe. Kèe na kudeungoe jih bunoe. Malée nyan putra. Hana kuteupue lé. Nyang keu nyan bunoe geupeugah. Hana that kupeudeh kèe malam teungoh kudeungoe keudroe ku. Nyan peue geukheun, kehidupan meunan. Ha, lé ureuëng nyang beuet bak Nabi jameun meuribée droe. Tetapi yang bisa meresapi ata nyang na bak Rasulullah, bak Rasulullah leungkap. Tetapi orang yang mengambil apa yang perlu. Ha, peue nyang peureulée. Lagée geutanyoe tajak u keudée. Tajak u keudée nyang bak toko ka neumpeuen na, tanyoe tabloe taman saboh toko. Tabloe nyang peureulée droe teuh. Tanyoe peureulée plastik seumite. Plastik tabloe. Ampang paja inan kok jai kubloe. Hana tabloe tanyoe, padahai na meudeh toko kon jak. Kun jak beulanja, pat bak keudée nyan. Ka tawoe, ka lheueh ka beulanja, ka peue ka bloe, plastik seumite. Seumite plastik keunan ka bloe. Hai na nyang ka, malah hana ka bloe, hana peureulée lom. Até geujak ureuëng laén geubloe cit, ladôm ureuëng geubloe meulimpah jai, tapi kan keudroe geupeubloe lom, nyan keudroe geusapeue tan. Geujak bak toko klosir, nyan geuencer lom trok gampông, keudroe geusapeue tan. Ha, geumé-mé ureuëng ya ék-ék beuet, kan peue até nyang lé ureuëng hana kasimak, ka kasimak lé wakam dan rukok kubah. Na cit nyang model nyan. Nyoe kon kupeugah keu awak droeneuh. Ha, arti jih, geutanyoe perbandingan nyoe tacok contoh keu nyang toe-toe ngon geutanyoe. Maka óh watée Nabi ka lheueh neupeugah, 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 nyang beuet-beuet bak sahabat nyoe cukup le macam. Rasulullah telah memberikan semuanya. Orang yang menerima itu tergantung bagaimana misi hatinya. Ha, gadôh meunteuk teuga beuet saban, óh watée dudoe eunteuk geuh nyang brat jeuet geuta pulan. Óh lheueh nyan nyang brat jeuet geuta pulen, lagée ureuëng beuet bak Abuya jameun. Nyang beuet bak Abuya Muda Wali jameun, meunyoe kitab fiqah nyoe sama mandum, tetapi khususan na maséng-maséng. Lagée Abu di Samalanga nyang geuboh geular deungon Al-Mantiqi. Beliau itu ahli falsafat. Ék that geubaca pikeran. Nan geular nyan ka na tageumita keudroe, ka tageujok lé Abuya. Ilmu falsafat nyang na bak lôn, nyang bisa menguasai hampir sama dengan lôn adalah Abdul Aziz. Teungku Jini, Teungku Samalanga. Óh lheueh nyan na Al-Usuli, kaedah-kaedah tentang cara mengambil hukum. Peue abon han jeuet-jeuet, tetapi nyang dominan na tanyoe. Karena ileumèe nyoe sebenarnya bandum sama fungsi. Lagée gunci, gunci ngon buka-buka baut. Atas nama gunci, ék tapike lé geutanyoe teutap teuhah baut nyan. Tanyoe taneuk buka gunci baut, mor jih lumboi 12. Bukon mor jih 10. Geutanyoe gunci nyang na gunci 12. Man até tabuka kan guru, na cara untuk ngabek guru. Kiban cara peuduek obeng sini. Meureuloh baut biasa lah karena nyang gunci. Nyan han timang-timang that, tamita huköm bak teungku reuloh, nyan han timang huköm. Lagée model nyan ju. Ada nyang geupeugah meukanan mantong. Nyoe tapeugah teungku reuloh, lagée nyan meunoe, meureuh droe geuh. Di lakukan kiban, ka jeuet meunan nyan, di teugah, dak kupeugah that meunan jeuet geuh. Han geutem peubeutôi siat, bubit-bit. Nyoe kadang-kadang kon ahli. Kan beda teungku tamé bengke tapeutamong keureta, tanyoe tapeutamong moto, bak bengke nyang asli ngon bengke nyang na meunan-meunan. Ha, bengke siat, asai peureulée beuudeb siat. Óh watée tatempé ban moto, tatempé ban Honda, kon itempé, putra itamah ipompa. Ha, iga nyan geng geubuet geutempé-tempé ban, tapi teugeungi nyang nyoe hana rayeuk that basoe. Geupompa mantong. Mah hana katempé ko, hana rayeuk that basoe nyoe. Ha, hai kutempé uroe nyoe, keu nyoe ka lheueh kupompa nyoe keureuh ngon kajak, yue keudeh, trok keudeh katempé treuk. Na nyang meunan. Asal ada dulu. Oleh nyan na lom At-Tauhidi, ahli akidah. Nyan ata nyan nyang kopi ata nyan bak Abuya, Abu Kumala, idéh Medan. Até Abuya bri ileumèe hana geupeubeuet saboh-saboh kitab, hana geuhôi kan raja. Gata kitab nyoe lôn peubeuet. Hana. Nyan inan teumpat geupeubeuet. Tetapi nyang dominan nyoe treuk nyang puna nih, nyang lheueh neupeubeuet dominan nyang khususan, na ureuëng nyang memang gobnyan treuk na nyang leubeh daripada nyang geudapati. Baru geutanyong balek, nyan baru geuarahkan. Nyoe lagée awak nyoe nyang na i dayah nyoe hana taturi lom. Ha, nyoe teungoh ié bui, ié ju ilée, nyoe sima, aju pajan treuk nyan óh watée ka glah-glah 7, glah 8, glah 9 ka raya-raya nyan treuk, baru tateupeue putra nyang meurunoe jih. Meuri keudroe. Ha, meuri keudroe. Ha, lagée ureuëng teubiet bak toko rayeuk na. Nyan gobnyan peungalaman inan leungkap, tapi watée geumeukat teuh ka hana saban. Ha, ka hana geubuka lagée ata bak keudè dasar geuh. Ha, nyan ka mandum na, puna nih tulak tadi, na leubeh-leubeh kureueng. Ha. Wallahu a'lam, ka jeuet nyan ilée. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Napa nyan? Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong bacut, Abiya. Kiban huköm tanyoe tateurimong hasil upah deungon péng hareuem? Kon hareuem ngon péng. Dari péng hareuem. Na sidroe ureuëng geukeurija bak ureuëng peubuet nyang hareuem. Upah nyang ibi adalah dari péng hareuem. Ék sah tateurimong, péng hareuem han sah miliki. Artinya hana milék ipéng nyan, meunyoe asli ata dari hareuem, meunyoe tolen hareuem hana laén nyan hana milék. Ibi lé ureuëng keu geutanyoe hana teucok. Mai lôn upah kubagi, han sah dipeuupah. Dipeuupah ngon ata nyang hareuem, memang itanyoe han sah keurija, watée han sah keurija han sah upah. Maka icok bagi, ka neucok, neucok laju. Nyan huköm pakriban, huköm lagée nyan. Han, kiban huköm lagée nyan, sahkah kita menerima uang haram sebagai upah daripada pekerjaan yang haram? Hareuem ngon hareuem, hareuem. Watée takeurija phon desya nyang geukheun hareuem teularang, dudoe ibi upah daripada hasil nyang haram nyan. Mupok hareuem ngon hareuem, han hareuem, tamah hareuem. Ha, man tapeugah hana laén, hana tamita nyang laén. Tamita akan geubri lé Allah, Allah Taala ka lagée geutanyoe peugah. Allah Taala lagée geutanyoe mita, Allah Taala akan geubri sabe seulama gohlom kiamat na nyan. Ha, ma uroe nyoe kana lagée ureuëng keu-keu meureuka na, hana tanoh mita pipéng lagée nyoe, bèk lé tapeugah nyang haleue, nyang hareuem tuha. Ha, nyan gobnyan memang gak seutôt ata nyan, lé ureuëng nyang mita ata haleue ka mantong ata haleue nyan. Ha, hana teupat mita lé na, nyan meunyoe tapeugah ata nyan hana lé, berarti tanyoe ka tali ayat Quran. Ha, nyan payah tamuphom ilée, dengan tujuan geutanyoe mencari pekerjaan, ingin mempertahankan kehidupan, kan sekedar udeb, tapi geutanyoe kepingin untuk berbuat ibadat. Assalamualaikum, Abiya. Meunyoe takaza seumayang lheueh suboh, kiban huköm jih, Abiya? Ha, meunyoe takupaih seumayang, tajak kupaih kaza lheueh suboh, ék jeuet, jeuet. Man na geupeugah, meunyoe tajak kupaih kaza, beumeusti lheueh suboh. Meunyoe kon lheueh suboh, tanyoe han tatem kaza. Nyan buet geutanyoe salah. Sabab seumayang sunat lheueh suboh han jeuet. Teungoh ék mata uroe lheueh seumayang suboh, nyan han jeuet seumayang sunat mutlak. Meunyoe kaza seumayang pakriban, meunyoe taseungaja beumeusti inan takaza, nyan geutanyoe salah, seumayang tanyoe sah. Dan na peundapat nyang geutham memang han geubri kaza, nyang geupeugah han sah, kareuna geutanyoe tala'ob deungon ibadat. Tapi tanyoe hana reuncana teuh, beumeusti lheueh suboh. Bèk sama ngon awak seumah mata uroe, pakon geutham. Na kafé seumah mata uroe, itanyoe muroh watèe taibadat sigoe ngon awaknyan ibadat. Awaknyan salah, itanyoe hana salah. Hai tanyoe taseumayang. Tapi tajak lom watèe bintang nyan, nyan geutanyoe beusalah. Tapi meunyoe hana tareuncana beutimang bintang nyan, hana peue-peue. Selanjutnya, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Pakriban maksud ureuëng malem tapi pasék? Hana geujaga droe deungon marwah ilmu. Ha. Gobnyan malem tapi pasék, artinya gobnyan mengerti hukum tapi berbuat salah. Nyan pasék keuh. Ha, rot geupeubuet buet nyang geularang, nyang i gobnyan ata nyang geuteupeue, adak geuteupeue pih geubuet. Geuteupeue ata nyang hanjeuet, adak hanjeuet geupeubuet, nyan pasék. Ha, antara laén. Selanjutnya, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam, peue huköm sidroe mak tuan geuyue peugugur aneuk? That brok akai geuh. Peue hamé geuh teucok? Peue huköm Abiya mak tuan geuyue peugugur aneuk dan geupeucre aneuk ngon lakoe? Peue huköm nyan? Oh, nyan ma pungo. Ha, ka pungo nyan. Ha, sabab ureuëng waras han geupeubuet nyan, desya rayeuk. Ha, tidak boleh memisahkan orang yang dalam nikah. Ha, haram. Peue huköm jih? Dan neutulông peujeulaih mangat bék salah lôn. Ha, lagée tapeugah nyan Johan salah. Ha, huköm menggugurkan aneuk miet, meunyoe geupeugugur aneuk miet ka trok peuet buleuen nyan berarti geupoh ureuëng. Kareuna ka meunyawa. Óh lheueh nyan geujak ilah daya, geujak peucre aneuk ngon lakoe. I gobnyan na aneuk inong geuh. Tapi hana galak geuh keu lakoe aneuk geuh, hana seutuju geuh, dudoe geujak mita cara beucre aneuk nyan ngon lakoe. Nyan sama dengan mak tuan nyan brok that akai, dosa gobnyan luar biasa besar. Ha, hanjeuet. Nyang hanjeuet, hanjeuet cit. Ha, na watée jeuet ti, pajan jeuet, watée ka jeuet tapeugah. Nyoe hana tapeugah ilée nyang ka teuntée hanjeuet. Óh lheueh nyan nyang teurakhir, Abiya lôn neuk tanyong. Meuseu tanyoe maté, maté rasa. Abiya lôn keuneuk tanyong, BO. Meunyoe tanyoe maté rasa nyan, nyan peue makna, Abiya? Kiban maksud? Lheueh nyan hana lé rasa keu ureuëng laén. Peue makna nyan, Abiya? Maya hana unoe droe. Ya, maksud? Maté rasa, peue hana, peue nan seukuntum mawat, peue hi keunan hana seukuntum rindu. Gét bahasa awak nyoe. Ureuëng ka iban nikah keunan tadeungoe-deungoe na. Peue kah teudahe-dahe, teudahe-dahe. Ah, na icah sagai. Ka lagée ureuëng maté rasa kah. Ha, nyan teugeukheun ureuëng maté rasa, berarti maté rasa nyan gobnyan hana selera sapeue. Ka rhot seumangat, ha, rhot roh. Ha, óh lheueh nyan itanyoe, geutanyong lom, lheueh nyan Abiya itanyoe hana lé rasa keu ureuëng laén. Saboh teuma ka pajoh-pajoh ureuëng. Rasa peue nyoe? Ho meunan itanyoe hana urusan ngon gob. Itanyoe keudroe sakét, gob hana urusan dumpeue. Nyan kam peunyakét. Nyan pih lagée bunoe tapeugah. Nah, berarti meunyoe ureuëng hana lé rasa, nyan sama dengan engkau ada tapi tak terasa. Nyan hana peue tugaih lé. Ha, hana pat dong lé. Teutahe-tahe, teutahe-tahe, ka lagée manok keunong taun. Ha, teutabi breueh, itikui, itangah, icok, tapi trok lam até icok, ka lam breueh rot ulée, keudeh rot. Ha, bak itarik gagah keudeh, até icok, keunan rot. Ha, nyan maté rasa. Ha, han timang lé, han timang lé bak meuraba. Ha, hanjeuet tanyoe maté rasa keupada ureuëng laén. Pakon? Itanyoe udeb lam donya nyoe hablum minallah wa hablum minannas. Tak boleh. Itanyoe cuek udeb, han ita urusan tanyoe buet gob. Hana geubi cuek dalam agama nyoe. Rasulullah tidak mengajarkan kita demikian. Ka han ita peureumeun, tanyoe ita peureumeun nyan masalah rata sagoe. Gohlom teuntée gob nyang bermasalah. Kadang si geutanyoe. Ha, kata peubuet teuh ka salah lé lom, hai poh peubuet nyan lé. Memang sipayah peubuet. Ngat tateupeue salah nyan, kan hana nyang beutôi dari nyang peubuet mandum salah. Sama dengan peubuet peue laén, ngat hi beutôi. Kadang sit tapeubuet, kadang ata nyang beutôi, kadang ata salah, bukan salah teuma. Kan adak beutôi tapeubuet salah sit. Beutôi bak geutanyoe, salah bak gob. Nyan tapeupah lom. Até tapeupah lom, nyoe teuma salah dalam pandangan agama. Inilah yang perlu kita periksa dengan seksama. Ha, wallahu a'lam.